Kaukaa. 2,5-4. Suoraan eteen. Siellä. 3, 4, 5. Ota. Mulla on auton käynnissä. Kumpi toi nyt on? Vänster 5 förbi Lada. 150. Höger 5. Vrid av. Para 100 y ojo, ojo, frenar mucho, derecha 4, puta. Perdón, no, no. Perdón, Álvaro, tío. Vale, vale.
kleine. T'as lui fait une attaque, ça bon. La faute, c'est parti. Deux voiles, Hercule. Bon, on est à plateau. On est à combien? 10 minutes? Un quart d'heure? Ouais, il faut y aller là. Porca puttana! Madonna! Left in, 1 right 40, 4 right. 4 right there, row. Welkom. Kurva világ, hogy gyertek gyorsan!
par contre, ça c'est vrai. Oh merde! Bah là il s'est sorti. Oh merde! Mittelrecht zweimal Cut graben. Zweimal Cut graben. Wow, Micha! Abschneiden. Und sofort Tür. Sofort Tür. Flat crest. Mies saataisiin tännekin paikalle ja ¡La puta madre, loco! izquierda 3 más, guarda pasto, 3 más acá. Uy, la concha de tu madre. No, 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 no. ¡Qué penita! ¡Ay! ¡Ah! Sehr gut. 2 Rollen. Hallo? Fick die alle!
fechou a porta com o navegador lá dentro e aquela merda a arder. Está a arder o carro! Myyrimaa. Mutta ei mennyt pahat. Ei mennyt. Ihan rehelliset pystyt. Aivan rehelliset pystyt. To long medium left. What the fuck are you doing? Long medium left. Into hairpin left. Oh, wreck. Me cago en Dios. Oh, me cago en Dios. Vaya bombazo. Vaya bomba. Putain, je le savais. Même chose. Même chose.
Al fondo, accenno sinistro, molla un po', in destra 4 tieni. Tutto a posto? Tutto a posto. Auto poza trasą, 11, auto poza trasą! Reste là, tiens ça. Kato nyt menee taas. Ui! Toinen joo. Hienot meni. Oi! No nyt tuli ihan maata. Tää kopaa. Kato. Kannattiko olla loppua? Ihan sanoisin. Mitä nyt jos tuli? Roissa! Minä perse! Sur gauche à fond, voilà, cours, droite à fond.
Metselän paikka. Ja pikkunyppy 3, vaan se helppo sisältä yli menee 300. Ui. Se loppuu vittu siihen. Arvopäästä siitä. Right 3 and left 5 over grid. Finish. Fuck. No!
Oh putain. ¿A dónde vas?
Poroto. Tvoje. Osto, poroto. Poroto, Koči. Hei, bacchio, sto giocando rotto, ragazzi! Oh oui non, et moi j'aime pas du tout ça. Hein. Horizon full. Yeah.
Dawid 2060. Dokładnie, także wiesz. Nic więcej nie będzie. Masakra. Aha, tu jadę. Till vänster 5 minus halvlång. Till höger 460. Aj, aj, aj! Gick det bra? 180 over finish. And get ready to brake. Unfall. Posten 16 Unfall. Ty piccio! Kuka sanoi, ettei tää rinkis tapahdu?
first for 80. Opens half long and takes the 3+ club. Opens. Right, yep. Game over. Öppnar 60 och griper kort 5 till vänster 6 plus. Basta kurwa sędzini!